teed trikki, kaotad ära, jah? Ma olen siia valga selle lina alla. Ja siis abraka tabra läinud. Veel nüüd jäi päris palju osa filmimata. Aga sellest pole midagi, sest võistuspäev on alles homme. Nii, et... See ongi tegelikult meil ainult võistuspäev. Just. Mis me ikka näitame teile seda, kuidas me neid materjale välja võtame ja... Pärast on ka oluline see kukkuvõtte ja see. Aga jah, praegu nüüd liigume siis katnud ära siis oma T2 kotti peab ennem praegu ära andma siin, enda kui annad ratta ära. Ja siis paneme ratta enda kohta ära ja lähme kohe tagasi, viskame jalad seina peale jälle. Ja. Sööme ja lõunaks oli siis meil pizza, õhtusöötki veel ei tea. Eks näis ilmselt mingi pasta. Tavest on selle pizzaga meil see, et Viljandis toitis. Pizza pealt tuleb, pizza power, meil on pizza power. Eelmine aasta maratoni isiklik pizza pealt eelmine õhtu. Toidab. Tahaks hundi ratast üsata, aga ma ei oska. Panime siis rattad ära. Minu rattas on seal pool. Tähendab seda, et kui me tuleme sealt välja ujuma, siit jookseme. Ja siis saame kohe siit ära. Me leiame kohe kiiresti rattad üles. Väga lihtne meil. Ja ongi ainult siis pärast ainult sinna pool ajama. Ja... Visi on hea soe, halva ei jutud midagi. Siit me tuleme siin samme välja. Sealt stardimiselt tagant kuskilt. Ujume ümber nende poide, mis seal võib-olla paistavad. Praegu on Ironman täis pika distantsi. Aga see kolmas poisin on meie oma. No tere hommikust. Mis päev on? Pühapäev. Pühapäev? Puhkepäev. Ei ole. Ei, täna on tubli. Võistuspäev. Mis võistus on nüüd see? Lähme teeme siis selle pooliku Ironman ära. Sa pole öelnud üldse, mis võistus on? Ironman 70,3 Tallinn. See on koduvõistus, jah? Võiks olla koduvõistus, jah. Peaaegu. Küsin üle, kas refid ja kõik asjad on kontrollitud? Kas on õpitud oma eelmistest vigadest? Ma nüüd õppusin vahetama seda võistusjooksu refi. Paar korda. Kas võistusjooksud said kaasa seast? Jaa, need on rattal all. Siis läks hästi. Kuidas olek? Närviline. Putru sõin hommikul niimoodi, et lusikas suhu ja neelesi kohu alla selle, mis seal peal oli. Sest mäluda ei olnud võimalik. Väga, väga ärevan olla. Olgu. Süda on paha ja... Aga... Võileib läks ka ainult veega alla. Jah. Aga mis sul olla on? Minul või? Minul on täiesti okei. Kuhu me praegu kõnnime? Kuhu me kõnnime? Me kõnnime praegu rattakontrolli. Vaatame, kas refid on täis. Paneme kingad külge, karmini külge. Vaatame, kas kõik keid asjad on alles. Pumpame refid täis ja siis juba ka lihtsalt selga ja siis Marko Järve poole. Tai. We'll be right back.
oska sulle praegu midagi öelda. Aia! Hästi, isa kohe ütleb sulle, mis vaja on ju. Tubli, tubli, mine! Hästi, Kristo! Tubli, me vastu! Hästi läheb! Tubli! Väga hea nüüd! Hoia seda! Kõik on hästi! Ilust oled koha mängus sees! Tip top! Ära anna midagi juurdega järgi! Särgid seljas, tehtud. On nüüd järgmine päev. Natuke saime und. Siis käisime hommikul kell 8 basseenis ujumas. Ja. Räägiks natuke siis. Võtaks kokku selle asja. No, tee vast lahti. No, ma alustan siis jälle, sa oled, et... Sa oled siin juba seedinud ja... Ja. Kõik läbi ja analüüsinud. Ja. Et... Kas ma siis räägin nüüd? No alust ujumisest. No ujumine. Oli väike laine külje pealt. Sai päris mitu sõõmu vett alla neelatud. Päris rõve oli. Õnneks ma võtsin allergia rohtu hommikul. Et see ei seganud siis pärast nina kinni läinud. Täna on küll tatine nina, aga... ujumise aja kohta nii palju, et ajaks tuli siis 32 minutit ja 59 sekundit. Ja eelmise aastaga võrreldes aja parandus 3 sekundit. Ei noh, ajab ikka närvi küll, kui ei tule ja ei tule, et midagi me peame nüüd Kristoga ette võtma sul ujumisega, et nii see jääda ei saa. Nii minul oli näiteks 32 minutit. Lahtis ujusin 30-20, no ma ei tea. Ujusin ka lahtis minuti kiiremini. Aga no seal ei olnud sellest lainet ka, vaata. Seal oligi see, et laine oli vastu, vaata, aga seekord oli laine külje pealt, vaata, mis oli rõve, vaata. Nii, esimene vahetusala läks mul tegelikult päris kiirelt. Mina olin kõige kiirem enda vanustes vahetusalas. Ma ei tea, kas ka üldis, aga... Mis vahe oli? Mul oli minut 45. Mul oli minut 47, nii et suht sama. Ei, vahet sa ole, läks väga hästi. Kalipso oli natukene... Jäi kella taha kinni ja siis ta jäi kibi taha kinni, aga eks selle saab ju ära kiskuda alati. Siis rattapeale hüppe tuli välja, midagi ei juhtunud seal. Ja kohe ratta alguses mul oli väga hea tunne, jõudu oli, jaksu oli, aga kuski seal ratta keskel umbes 45. kilometril hakkasin tundma jalgades krampe, mida mul varem pole olnud, aga kuna mul siis algasid kaks päeva Ironmani naiste asjad, siis ilmselt oli see sellest tingitud, sest et... magneesiumit ja soolakapsleid ja mineraal vette, kõike oli nii palju tegelikult laetud, et noh, et ei oleks tohtin nagu tekkida, aga ikkagi tulid ja siis ma ladusin need soolakapsleid ja siin veel keeli ja jõin palju vett ja aga ei midagi, aina hullemaks läks ja lõpuks enne 70 kilometrit ma kuskil nägin konkurenta vastu tulemas, teisi naisi. Ja tavaliselt see motiveerib mind veel rohkem pingutama, aga seekord ma lihtsalt ei saanud mitte midagi teha, sest mu jalad ei teinud minuga koostööd. Et oigasin seal, venitasin ja krambitasin ja raputasin jalgu ja üritasin siis natukene kergema jalaga sõita, et ilmselt sinna mul siis kadus ka see lõptulemus, mida ma võibolla oleks tahtnud sihtida. Aga raata lõpus oli ikka hirm ka, et... äkki keegi peab mu siit ratta pealt maha tõstma, et
et äkki ma ei suudagi seista nendel jalgadel, mis mul nii hullult krambitasid. Et kuna see situatsiooni pole mul varem olnud, siis ma ei teanud ka, mida nagu sellest jooksust oodata. Et jooksus ma olin ka endale päris kõva sihi ette saadnud. Ja esimene jooksuring ma isegi suutsin hoida seda tempot, mida ma tahtsin ja väga ilusti, isegi kiiremini. Aga teine ring ma pisut kustusin, aga noh, eks noh, lihtsalt oli selline päev, et eks nad krambid ja kõik tegid oma töö juba enne ära ja ei olnud just kõige parem päev mul. Aga lõpuajaks siis 4.44.03 parandasin enda rekordit ja oma vanustes siis olin teine ja eestlastest kolmas ja üldnaistest olin ma seitsmes. Minu kord. Olgu, alustan siis esimest vahetusaast joostus välja, kukkus keel taskust välja. No, olgu, üks varu keel kukkus välja, okei, saan hakkama. Kohe siis Harku ärvest siis ära minnes, siis oli vastu tuul. Sõtkusin raske rauaga, siis tuli Rait tuli mööda, ütles, et ikka keri ikka kergema käiguga. No ma siis kerisin kergema käiguga. Ja siis tegime koostööd ei teinud. Tema oli eespool. Tema oli kogu aeg eespool, mina olin tagapool mingi, ma ei tea, 100. Oli hea sihtmärk sul. Jah, et 150 meetrit, et noh, kogu aeg nagu pushisin ennast, et ei lase teda eest ära, ei lase eest ära. Ja, aga siis... Kui olime juba üle poolema tehtud 40. kilometril, siis kui oli teine joogipunkt, siis ta pani alla tuult ajama ja mul ei olnud seda jalgana. No, võibolla see, et ma mõtlesin, ma sõidan natuke nagu väiksema vatiga. Ma mõtlesin, et kui ma raiduga kaasa lähen, et noh, siis tuleb täis, siis on hästi, noh, siis ma võin siin ette välja sõita isegi, et noh, aga lihtsalt ma kustusin ära seal vahepeal ja siis ma sõin ja siis taastusin ära ja või noh, jooksu alguseks ma siis taastusin ära juba ja noh, aga noh, oligi see seal 40 kilometrist kuni sinna lõpuni oli suhteliselt raskena ja siis juba Tainesse sisse jõudes tundsin, et jalad lavad krampi, et see nüüd hästi ei lõppe, et ma ei tea, kuidas ma jooksma hakkan, aga hakkasin jooksma ja siis natuke nagu kiskus, aga sõin ja läks üle, esimene ring jooksin 4.05.10 seal kandis, tundsin, et varu on veel, et saab veel nagu juurde panna teine ring, aga ma ei tea, kuskile, ma ei tea, kas see oli see vetsuskäik, et sinna läks mul see jõud ära, aga ei, ma ei tea, ma siis tegin nalja. Et... Ma käisin ka siis jällegi vetsus, nii et asi ei olnud eelmine aasta ilmselt selles kofeiini vees, vaid lihtsalt selles, et ma tarbisin piisavalt vedeliku tegelikult, et eks vetsuskäik see aasta mul võttis 30 sekundit või 35 sekundit isegi sellest jooksu ajast, et millest oli nagu kahju, aga midagi teha pole. Ja siis teine ring ma ikka nagu kustusin ära, aga noh, alla ei annud, et pingutsin ikka lõpuni ja tuli siis üldaegs tuli siis 4.21, 47 sekundit, mis siis kindlustas mulle Ironmani sarjas siis neljanda koha. Vanuseklassis ja Eesti meistrivõistluste siis klassis arvestuses siis kolmanda koha. Võt, selline siis sai meie Tallinna Ironman. Seikluste rohke ikkagi. Jah. Mul kukkus ratta ajal, kukkus veel teine varukeel, kukkus ka taskust välja, nii et... Minul jäid kõik keelid üles tava saar. Enne starti üks keel. Rattarajal läks neli keeli pluss üks batoon, mida ma sõin pool tundi.
See oli backwitega. Täiesti juba. See ei läinud alla. Hükka vett peale ja siis läheb alla. Aga võibolla ma sain selle teise keeli ära, aga ma ei tea, mul praegu ei... Ja jooksuraal läks kolm keeli, nii et kokku 9 keeli. Ja soolakapsleid ja söötablette ja... Mida kõik enaks. Jooksuraal ma üldiselt ei joo. Ma lihtsalt viskan endale vee suhu ja siis keha peale. Ühesõnaga siis näeme ilmselt mingil järgmisel võistusel. Veel ei tea. Veel ei tea, kus me startis oleme, aga eks näis. Vaat. Tšau!